destin, pou ki dime nou retrouv sourir bann Morisien. Enn nouvo vizion pou enn sel pep, enn sel nasion. Kot napena divizion, laenn ek traizon. Enn nouvo lafors, enn nouvo destin, pou ki dime nou retrouv sourir bann Morisien. Enn nouvo vizion, enn sel pep, enn sel nasion. Kot napena divizion, laenn ek traizon. Dan enn desizion kolektif ek enn mouvman patriotik. Kot fer konfians, wi, lazenes, ekout osi seki ena sazes. Pans pli divan pou pei avek enn meyer lekonomi. Dan linite nou avanse, lape, lamour ek larmoni. Anou mars ansam pou nou al ver linite. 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 Wi, nou tou ansam pou nou al ver linite. Wi, nou tou ansam pou nou al ver linite. Wi, nou tou ansam pou nou al ver linite. Wi, nou tou ansam pou nou al ver linite. Dan enn desizion kolektif ek enn mouvman patriotik. Kot fer konfians, wi, lazenes, ekout osi seki ena sazes. Pans pli divan pou pei avek enn meyer lekonomi. Dan linite nou avanse, lape, lamour ek larmoni. Enn nouvo lafors, enn nouvo destin, pou ki dime nou retrouv sourir bann Morisien. Enn nouvo vizion pou enn sel pep, enn sel nasion. Kot napena divizion, laenn ek traizon. Anou mars ansam pou nou al ver linite. Anou mars ansam. Merci d'être venus en si grand nombre. Nou rapel zot, le but de nou rankont de ce soir, nou anvi fer enn remersiman a tou bann kamarad ki finn partisip dan nou gran tournwa football ki nou ti organize. Zot rapel bien bann kamarad, depi lete, dan Bel Ombre. E sa, se enn evennman istorik, bann kamarad. Inn grave dan nou memwar, sirtou pou bann kamarad Bel Ombre, Saint-Martin, Petit Cap, bann kamarad de la rezion. Bann kamarad, zot kone ki kalite difikilte nou lazenes pe fer fas. Bann kamarad, kouma zot kone, ladrog pe fer ravaz partou. Problem somaz, pa bizin dir zot. Me nou, o sein du UMP, kamarad Alan Ganoo, kamarad Tania, nou la, nou pe donn a bann zenn enn divertisman sin, enn divertisman kot nou kapav santi nou epanwi. E sirtou, nou vinn konpans sa lakinn ki ena de nos jours. Kan nou koz lazenes, kouma dir, ena enn vid. Kan nou koz lazenes, nou inpe debousole. Me le mouvman patriotik, bann kamarad, pe vinn konble sa mank ki ena o sein de la jeunesse. Se pou sela, pa bizin ki mo vinn revinn dir zot, bann kamarad. Zot konn nou kamarad Alan Ganoo, so devosion anver nou lazenes, so konfians. Dayer, zot pou trouve isi mem la, Zenes 14, fer konfians mouvman patriotik. Zot kone, bann kamarad. San pli tarde, mo pou pas kamarad Jean, kamarad prezidan rezional, pou adres nou kelke mo. Mersi, kamarad Julien. Bonswar tou bann kamarad. E pou mwa, mo pa pou tro long, mo pou dir zot ki traverse bann zenn. Kot nou traverse alepok, mo panse mo fier kan mo trouv bann zenn ki vinn osi an gran nonb se swar. Parski mwa, antan ki zenn an 1985, mo mem ti premie prezidan Lel Zenn nimero 14. Sa fer mwa fier, parski mo'nn kotwaye enn dimoun ki li sinser, ki 82, ki mo'nn koumans kotway li o nivo politik, ziska zordi, mo ankor kotway li. Kamarad Alan, mo'nn met tou mo sinserite avek li, parski enn dimoun, li onet, li sinser, li ena vizion. Zordi, mo emosione kan mo trouv otan bann zenn ki'nn reini, parski kifer, se enn pepinier ki'nn grandi nimero 14. Parski ena trwa zafer dan lavi. Ou bizin ena lamour, ou bizin ena sakrifis, ou bizin ena pasians. Me selman, ou konsians, ou pa vande, konsians napa vande. Parski kifer, mwa, depi 1976, mo ankor zenn, mo'nn rant dan politik. Mo'nn trouv konbien politisien, depi 76 ziska mintnan, ki'nn kotway nimero 14, ki'nn vann nou, vann nou konsians, vann sakrifis ki nou bann gran dimoun inn fer, inn vinn aste, apre zot inn vande, zot inn ale. La, tou derniereman la, inn gagn dimoun ki nou'nn fer li eli dan lasirkonskripsion. Li'nn sorti dan soley, li'nn vinn dan lonbraz. Li'nn pa'nn santi li bien, li'nn retourn dan soley, li pou kriye kot li ete laba. Zot kone kisannla mo pe dir. Li dwa nou sa vot, sa konfians ki nou'nn fer, nou'nn donn li la. La, li pe fer lougarou, li pe mars aswar aswar. E ena li ek so biskwi mari tou ansam. Me mwa, mo pe dir zot enn zafer zordi, mo pa per. Mo pa per kan mo'nn fer politik, mo'nn koumans kotway bann kamarad ki sinser, kouma kamarad Alan Ganoo. Zame mo pa'nn per. Parski mo kone li enn dimoun li onet, li serye, ar ki nou kapav fer konfians. Konbien dimoun inn poz kandida dan nimero 14, ki pa'nn kapav donn zot sinserite avek lapopilasion, avek elektora nimero 14? Ena enn larmwar kat batan. Larmwar kat batan la, se gouvernman. Kan ou get dan larmwar la, tou sort kalite kouler ou trouve andan ladan. Tou transfiz ki ena ladan. E samem bann dimoun demin pou vinn bat zot lezel, pou vinn anbet ou. Selman mo dir, mo fer enn lapel bann zenes. Pa rant dan tantasion. Pa larzan ki pou sanz ou konsians. Tan ki mo la, tan ki Alan la, nou pou konbat ziska zot santi zot ere. Ena problem ladrog, problem somaz. Konbien mama pe soufer, papa pe soufer, pe al tir lokasion. Tou derniereman, ver sagrin, enn piti al kondane, hein, akoz ladrog. So mama trase, gagn 25 000 roupi, trase pou kapav tir lokasion. Ou krwar mama la, papa la pa fer mal, so leker pa fer mal? Samem mo fer enn lapel ar bann zenn, pa rant dan tantasion. Ena boukou sakrifis pou fer. Me selman, mwa, mo ena konfians avek kamarad Alan. Li pou amenn nou dan bon por. Selman, nou bizin onet. Nou bizin pa trair. Nou bizin onet, nou bizin pa trair sa konfians ki Alan donn nou la. Mo pa pou al tro lwin. Mo dir zot mersi pou seswar. Laprosenn fwa, mo pou vinn ankor, mo pou explik zot bann zafer ki bizin dir, ki bizin fer pandan kanpagn elektoral ki pa pou bien lwin pou vini. Mersi. Mersi, kamarad prezidan, kamarad Jean, enn vie veteran dan lapolitik. Kouma zot inn tande bann kamarad zenn, bizin pran lexanp lor bann vie ki fer zot prev dan lepase. E zot enn gran leritaz ki zot bizin deleg nou. San pli tarde, bann kamarad, mo pou invit parmi nou, nou ena enn kamarad, enn kamarad zenn ki fer oner o mouvman patriotik. Li finn kandida eleksion minisipal nimero 18, eleksion parsiel nimero 18. Sa kamarad la, li kit so travay liniversite, li vinn enn de bann pli rar zenn ki'nn emerze sur la scène politique depi 2014. San pli tarde, anou aplodi kamarad Tania Diolle. Bonsoir. leker inpe fer mwa emu, kouma pa dir emuz. Donk, bann kamarad, mersi pou sa linvitasion la zordi. Se enn loner pou mwa koz avek zot. E seki mo anvi koze ar zot, se inpe aspirasion mouvman patriotik pou bann zenes. Aster, mo kone boukou dimoun poz lakestion, prosin eleksion, ar kisannla nou pou fer alians? Ena boukou rimer. Me zordi, seki mo kapav dir zot, nou mouvman patriotik, nou lanbision, se fer enn koalision de bann diferan zenerasion dan nou pei, pou ki nou travay lame dan lame pou lavenir bann zenes nou pei. Savedir nou lavenir, nou, tou bann zenes ki isi prezan zordi. E sa koalision la, kouma nou pou fer li? E kifer nou pe fer li? Nou pe fer li parski nou anvi ofer zenes enn perspektiv. Kan mo pe dir perspektiv, nou anvi ki zot kapav trouv zot lavenir. Boukou zenes zordi, kan mo koz ar zot, zot dir mwa ki zot pa dakor ar politik, zot pa interese ar politik. Me zot pa pe kapav trouve kot zot pe ale dan zot lavenir. Zot pa kone ki dime rezerv zot. Nou, mouvman patriotik, nou pe fer sa koalision ant bann diferan zenerasion pou ki bann ansien gid nou zenes travay pou nou lavenir, pou dime pou nou. E seki mo kapav dir zot, se ki tou zenerasion, nou bann granparan ti ena zot prop defi. Nou paran ti ena zot defi. Me nou zenes zordi, nou ena enn lot kalite defi. Zot dakor, zot pa dakor ar mwa? E bann patriot, pa pe tann zot ditou la. Met enn serye. Non, koumsa, non, pa enn serye sa. Fer enn zefor, ankouraz mwa. Bann patriot, zot la? Ok. Donk, mo pe dir zot, sak zenerasion ena so prop defi. E nou, ki bann sis pwin ki nou pe konsantre pou bann zenes? Premie pwin, se problem ladrog. Kan nou pe koz problem ladrog, ena diferan fason get li, non? Nou, ki lapros nou favorize? Nou konbat ladiksion avek bann drog ki ena bann lefe negatif. Donk, bann ladrog ki telman danzere ki li gat lavenir bann zenes ki pe konsom li. Donk, e pou sa, ki nou fer, nou, mouvman patriotik? Ki nou fer, mouvman patriotik, pou sa? Nou finn amenn dan nou lekip enn adiktolog. Zot kone ki ete adiktolog? Ale, mo pou explik zot. Enn adiktolog, se enn dokter ki spesialize pou ed bann dimoun ki tom dan ladiksion, sorti dan sa ladiksion la. Donk, nou program pou konbat ladrog, pou nou, se kwa? Konbat ladiksion ek bann ladrog ki danzere pou zenes. Donk, nou pa rant dan sa bann diskour tradisionel, kot zot dir tou ladrog pa bon, bizin lit kont ladrog. Nou, seki nou anvi lite, nou anvi lit kont ladiksion. Maladi ki vini ar ladrog la. E maladi, kan nou koz ladiksion, nou pa pe koz zis ladrog, nou pe koz lalkol. Fode pa nou bliye. Nou pe koz ladiksion avek bann zwe. Ena dimoun ki ena ladiksion ar manze, akoz sa nou grosi osi. Donk nou, nou amenn enn adiktolog dan nou lekip, parski nou politik lor ladiksion, li pou tous zisteman sa konba kont ladrog la. Deziem pwin, nou bien angaze lor lanvironnman. Kifer nou angaze lor lanvironnman? Parski zordi, nou nepli krwar dan enn model devlopman kot ou fer enn lotel, 10 dimoun gagn travay, me 1000 dimoun pa gagn akse lamer. Nou pa krwar dan sa kalite devlopman la. Nou pa krwar dan enn devlopman ou leve gramatin, ou nepli kapav trouv lalimier lasoley, parski ou pe gagn lizinn. Nou pei tro tipti. E sa pei la, li pou nou tou. Li pa pou zis bann zenerasion ki pe viv zordi. Donk, pou sa ki nou fer, nou, mouvman patriotik, nou pa pe zis promet zot. Nou ena enn exper dan lanvironnman dan nou lekip. Enn exper lor devlopman dirab ki pou zisteman koumans travay avek bann zenes pou gete ki pei nou le nou zenes, pa ki pei ki ti ena avan, pa ki pei nou paran, nou granparan anvi, ki pei nou zenes nou anvi pou dimin, kouma nou anvi viv. Donk nou amenn, nou ena enn exper dan nou lekip zisteman dan sa domenn la. Lot pwin ki bien inportan, kan zot remarke, mouvman patriotik koz sa boukou, se lozman. Bann zenes zordi ena enn problem lozman. Si zot pa erite depi zot paran, zot paran lwe, kan zot marye, li difisil pou zot rod enn lakaz. Bann lokasion bien elve. Zot remarke sa? Zot pa pe swiv mwa, kouma dir. Eski zot la? zenes ki fek marye zordi, kouma li pou fer pou al lwe enn lakaz 15 000, 10 000 roupi? E zot inn remarke avek devlopman ki nou pe gagne zordi, zot pe vann apartman etranze, zot pe vann nou lakaz etranze, zot pe vann nou later, anfin, nou later pa vreman, zot pe lwe nou later avek bann etranze. Sa kas etranze la ek sa kas zenes ki fek koumans travay gagn 15 000 roupi, li pa parey. Seki nou panse, nou bizin koumans rezerv 10 a 20 poursan bann lozman sosial a bann zenes. Bann dimoun ki ena mwins ki 25 an, ki marye, zot premie lakaz, bizin donn zot zot sans. Zenes si bizin ena sans posed kiksoz, travay onetman e kapav trouv so lavenir. E lot pwin lor lekel nou koz boukou, se lor somaz. Nou koz boukou lor sa problem somaz parmi bann zenn. Boukou zenn, zot pa gagn travay. Kifer zot pa gagn travay? Parski zot pena lexperyans. E kan enn zenn pena lexperyans, se parski li fek fini lekol. Donk, nou krwar boukou dan bann program ki permet bann zenn, ki li dan ONG, ki li dan volonter. Ena enn lide osi ki'nn vini. Kifer nou pa permet bann zenn angaz zot dan bann ONG, par exanp? Kifer nou pa fer bann program pou fasilit bann zenn zot travay dan zot prop kartie, li vinn enn lexperyans travay? Ou kone, kan ou fer enn travay sosial, pa krwar ki ou pe zis donn dimoun. Enn travay sosial, ou apel zer enn proze, nou apel sa project management. Ou aprann koz ar dimoun, nou apel sa public relations. Ena plizier konpetans ou gagne dan travay sosial. E Mouvman Patriotik, zot pou remarke, nou favoriz travay sosial. Kifer nou favoriz travay sosial? Parski kan nou fer nou bann zenn fer travay sosial, zot devlope zot mem, zot aprann zer kas, zot aprann rod kas, zot aprann organize, zot aprann koz ar dimoun. E tousala, se sa ki ou bizin dan enn travay. Se sa ki nou apel lexperyans, non? Donk, nou favoriz sa kalite devlopman la. E bann kamarad, ena enn dernie pwin lor lekel mo panse sa rezon la ou bizin vinn zwenn Mouvman Patriotik. Parski Mouvman Patriotik form so bann zenn. Li pa kouma lezot parti politik, kot zis lider la kone kouma fer politik, zis konpran Leta, apre li pas sa so bann zanfan, lezot zenn pa gagn sans. Le 1er novam, nou pe koumans nou premie formasion politik dan Quatre Bornes. Bann zenn invite. Pou le moman, ni dan Quatre Bornes, ni dan Belle Rose, se pou nou premie. Li pou koumanse 7 er tanto. E dan sa formasion la, nou pou aprann bann zenn ki ete sa politik, pou zot kapav fer li zot mem, parski bann zenn, se zot bann azan de devlopman. E sa konesans la, li bizin aksesib a tou dimoun, parski tou dimoun gagn drwa monte fer politik. Donk, le 1er novam, zot invite, vini, zot kapav pran kontak ar mwa. E si zot interese, nou bouz li osi, nou vinn par isi, nou koumans formasion la isi. Bann kamarad, mo'nn enimer tou bann rezon ki fer Mouvman Patriotik se parti lavenir. E se ou parti. Parski se ou ki fer sa parti la. E kan ou angaz ou avek Mouvman Patriotik, se pa mwa ki gagne. Se pa Alan Ganoo ki gagne. Se ou. Parski ou devlop oumem, ou epanwir, ou gagn ou sans. E se sa ki mo panse ki nou anvi fer. Mo pa kone si zot rapel, dernie eleksion, nou ti pe dir nou pe kre enn nouvo zenerasion om ek fam deta. Enn nouvo zenerasion ki pa tom dan sa bann pratik bann dimoun avan ki ti ranferme, anpes dimoun gagn akse politik, anpes kan enn dimoun monte koup so latet, anfin, inpe seki nou trouve dan bann lezot parti politik. Nou, nou ouver li. Nou ouver li tou zenes ki interese, ki anvi aprann, ki anvi angaze dan so kartie, se sa politik Mouvman Patriotik. E toultan zot atann politik otreman, personn pa kone ki ete sa, parski se nou ki'nn invant sa konsep la. E se sa politik otreman. Politik kot se pa bann dirizan ki gagne. Ou osi ou gagne, parski ou'nn devlop oumem. Ou osi ou'nn gagn responsabilite. E ou osi ou'nn reysi gagn kiksoz. Donk, bann kamarad, se akoz sa ki mo extrememan erez trouve ki ena otan zenn ki krwar dan nou. E sirtou pa ezite, amenn nouvo zenn e pas mesaz. Mouvman Patriotik, se le parti de lavenir. Mersi, bann kamarad. Nou remersi kamarad Tania pou so intervansion. Li, kouma zot kone, li ena enn lot fonksion, li bizi, li ena enn lot fonksion, li pou ale. Anou aplodi li bien for, bann kamarad. Li finn deplas li pou vinn adres zot sa mesaz, se enn mesaz for ki li pas a nou bann zenn, nou dan nimero 14. Mersi, kamarad Tania. Nou sezir egalman sa lokazion la pou prezant zot, prezant a nimero 14, nou nouvo striktir Lel Zenn. Kouma zot trouve, ena enn pake kamarad ki finn asiz la lor podiom isi. Se bann kamarad ki finn donn zot kor e am, ki finn touzour parti prenan dan bann aktivite ki nou organize dan lasirkonskripsion. Azordi, se enn gran lazwa e osi enn gran loner pou nou anons ofisielman nou Lel Zenn. Dayer, mo rapel zot, bann kamarad, se pa nou premie Lel Zenn ki nou ena o sein di mouvman patriotik dan nimero 14. Nou finn gagn, depi kreasion parti, nou finn gagn bann lezot striktir zenn. Dayer, kamarad Roy ki la, li ti prezidan Lel Zenn, premie Lel Zenn ki nou finn fer. Mo tenir a remersie twa, kamarad Roy, pou to letan, pou seki to'nn done pou nou lavansman, la bonne marche du mouvement patriotique. Egalman, to soutien, to kolaborasion e tou seki to finn aporte dan sa Lel Zenn la. Egalman, nou ena kamarad Ludovic ki finn kontribie egalman antan ki prezidan sa Lel Zenn nimero 14. Dayer, bann kamarad, pa bizin mo al an detay. Tou bann zenn ki zot trouve devan zot, taler pou defile enn par enn, kamarad Roy pou prezant zot. Se bann zenn konpetan, ki ena talan, ki ena devosion, ki kapav fer travay ki bizin fer. Se pa bann zenn kot ena, kouma dir, serse lor pie koko, kouma lezot pe fer. Le mouvman patriotik, se pa enn parti dinasti, bann kamarad. Pa lavey eleksion, kot enn pou vinn sers lot, pou amenn lot. Non, se par legalite de sans. Nou trouve enn bandrol laba. Nou krwar dan kapasite tout a sakenn. Se pou sela, taler, nou pou prezant bann kamarad a zot pos. Parski nou ena konpetans, nou ena kapasite fer bann travay. San pli tarde, mo pou pas laparol kamarad Roy ki pou prezant nou striktir. Bonswar, bann kamarad. E dabor, mo remersie zot pou zot prezans. E antan ki ansien prezidan Lel Zenn, osi mo santi mwa emi. E nou pa kapav toultan res prezidan mem, nou bizin pas inpe flanbo. E san pli tarde, avek benediksion kamarad Alan, e kouma zot kone, tou parti politik, nou ena bann instans. Kouma zot kone, nou ena komite nasional, nou ena komite rezional, nou ena Lel Feminin, e mintnan, nou ena Lel Zenn, e nou ena Lel Zenn o nivo nasional. Mintnan, nou donn zot bann nom, bann zenn ki pou form parti nou Lel Zenn nimero 14. Me, mo bizin dir zot enn zafer ki, kouma kamarad Julien dir, pa zis sa bann zenn ki pou nome, 13, 15 zenn pou nome la, ki form parti dan nou Lel Zenn nimero 14. Tou ki prezan isi, zot pou ansam ar nou, me, kouma nou dir, nou bizin form enn lexekitif, dapre bann instans ki bizin. E san pli tarde, mo pou dir zot bann an ord, nou pas par komision spor. Spor, nou ena nou kamarad Gino ek nou kamarad Philoé ki manm de sa komision spor la. Zot prezan la? Julio, silvouple. Gino, Gino. Gino Coco. Enn gran aplodisman pou li. E li mem, li kontribie boukou dan nou aktivite football ki nou organize. Philoé. E Philoé, kamarad Philoé pankor arive la. Pas lor nou deziem organizasion teknik. Enn gran aplodisman nou kamarad Richie Bernard. Organizasion, savedir responsab kominikasion e informasion, nou kamarad Vikesh Bernard. Bann kamarad Palma. E asistan trezorie, nou kamarad Avilaine Moutin. E Avilaine, sorti Sourinam, enn zenn de Sourinam. E kom trezorie, nou kamarad Estelle Camoin. Abitan de Rivière Noire, asistan sekreter, Karine Romain. Zenn e abitan de Case Royale. Nou sekreter, sa mo sir zot tou konn li, nou kamarad Vinay Gianni de Tamarin. E pou vis-prezidan, nou ena trwa vis-prezidan. Le premie vis-prezidan, se Steven Boda de Tamarin. Le deziem vis-prezidan, Ludovic Hippolyte de Cité Kennedy. E le premie vis-prezidan, Julien Bergicourt de Bel Ombre. E nou res enn dernie, prezidan nou Lezenn nimero 14. E mo pas kamarad Julien pou fer enn ti rezime lor sa, enn sirpriz sa, e pi ena boukou pa pou pran enn ti an. Mersi. Kamarad, nou gard enpe sispans. Osi, kan zot pe get lor podiom, kikfwa zot fini ena dan zot latet kisannla pou nou prosin prezidan Lezenn. Les mo dir zot enn zafer, bann kamarad. Zordi, se avek enn gran lazwa e enn gran plezir ki nou pou prezant sa kamarad la. Kouma mo'nn dir taler la, le Mouvman Patriotik, se pa enn parti kot ena ladinasti. Lwin de la. Nou krwar dan kapasite tout a sakenn. Nou krwar dan legalite de sans. Sa kamarad ki nou pou prezante la, se enn kamarad ki'nn donn li kor e am dan nimero 14. Finn parti prenant dan tou aktivite ki nou finn fer. San pli tarde, bann kamarad, anou met nou debou pou nou akeyir nou prezidan Lel Feminin, kamarad Alana Ganoo. Ti pe daplodisman, silvouple. Enn zenn kamarad ki donn li kor e am dan sirkonskripsion. Anou met nou debou, bann kamarad. Anou aplodi nou prezidan. Mersi, bann kamarad. Nou prezidan Lel Zenn, bann kamarad, kamarad Alana Ganoo. Enn zenn avokat ki finn donn li, ankor enn fwa, ki ankor pe donn li kor e am dan sa sirkonskripsion la. E mo panse, kamarad Alana, mo remersie ou avan tou pou devosion pou nou sirkonskripsion. Ou finn touzour, kamarad Alana, finn touzour travay, kouma dir, enpe dan lonb. Se enn kamarad avek enn gran leker ki finn donn li touzour, ki kas-kas li an kat pou vinn partou, desann dan sirkonskripsion, fer bann travay ki bizin fer. Se enn kamarad osi plin de limilite, bann kamarad. Zame li pou vini, kouma dir, pou deklar bann, kouma sertin kamarad pe fer, kouma dir, bann bel, bel petrol, met de boul kaskot anba lebra, pe desann partou, non, bann kamarad. Okontrer, se enn kamarad inb, enn kamarad ki touzour pros ek nou. Mersi, kamarad Alana. San pli tarde, bann kamarad, aster la, mo pou invit le prezidan di Mouvman Patriotik, depite de nou sirkonskripsion, enn lot kamarad ki osi 24 lor 24 dan sa sirkonskripsion la, pros ek ti dimoun. Mersi, kamarad Alan, pou proksimite ek ti dimoun. Mersi ki ou fer konfians lazenes. Bann kamarad, ankor enn fwa, anou met lim di parti e nou invit kamarad Alan Ganoo pou adres nou kelke mo. Sous votre applaudissement, mes amis. lasazes. Konstrir divan pou pei avek enn meyer lekonomi. Dan linite nou avanse, lape, lamour ek larmoni. Anou mars ansam, nou al ver linite. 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 Nou tou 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 ansam, nou al ver linite. Mersi, bann kamarad. Zot trouve, nou sirkonskripsion la telman li gran, nou fet inn koumanse, nou aktivite inn koumanse, bann kamarad ankor pe vini. Sorti depi Kaskavel, sorti depi Bambou, e mo pou fer enn lapel avek tou bann kamarad ki pe rantre, vinn asiz devan, ena enn pake plas. Stefano, vinn, fer bann kamarad ki pe rantre la vinn devan. E nou akeyir donk bann kamarad ki aster la pe rantre. Parski sa sirkonskripsion 14 la, kouma zot devret kone, samem pli gran sirkonskripsion dan Lil Moris. Enn kar Lil Moris, 14 reprezante, bann kamarad. Zot kone, zot tou, zot bann zenn, me mo krwar zot tande, pran depi Kennedy kot lopital Candos. Ena kamarad Kennedy isi. Li vini mem, li pran Palma, li pran Bambou, li ramas Flic en Flac anba, li remonte Kaskavel, vini mem Rivier Nwar, Tamarin, Rivier Nwar lor lakot. Kaz Royal, Chamarel, redesann, nou vini Lagonet, kot Rafin, Le Morne, nou vini mem Baie du Cap, Rivier de Galets, nou al ziska Semin Grenier, Sourinam, Riambel. Enn kar Lil Moris, sa sirkonskripsion la. Akoz sa, nou gagn boukou problem kan nou ena pou organize. Nou sey fer de nou mie mem, me nou oblize koumans an retar, bis tarde. Nou fer de nou mie, get la mem la, aster la, bann kamarad pe rantre. Me antouka, mwa, mo ti a kontan remersie zot tou, bann kamarad ki vinn la. Enn vandredi swar, zot reponn a nou lapel, a nou prezans, zot mark zot prezans, bann kamarad zenn isi prezan. E mo ti a kontan, pou koumanse, mo demann zot, anou aplodi noumem, zotmem, pou sa prezans ki zot marke azordi. Mersi, mersi boukou, bann kamarad. Nou vinn la azordi, prinsipalman, nou anvi remersie tou bann zenn. Zot devret rapel ki ti fer enn sikse de sa gran lazourne dimans dan Bel Ombre. Ti ena 21 lekip inn partisipe dan sa tournwa ki nou fer la. Nou koumans zwe Kaskavel, enn lot dimans nou vinn Sourinam e gran final kot bann lekip ki kalifie, nou zwe dan Bel Ombre, e ti enn lazourne extraordiner, e nou ti fini par enn fet kiltirel, 4500 dimoun lor laplenn foutbol Bel Ombre. Mersi a bann kamarad sportif, akoz zot ki nou fer sa gran sikse la, sa zour la, bann kamarad. Bravo, bravo a tou lekip. Nou fer seki nou kapav e nou reisi rasanble otan zenn, otan sportif e otan lafoul dan nou zoli animasion kiltirel. Bon, inn ariv inpe tar, nou prezant zot tou bann kamarad. Mo pou koz enn ti mesaz pou nou terminn azordi sa rasanbleman la apre, kouma enn ti remersiman, parski se enn fet de remersiman. Taler nou pou manz enn ti manze ansam, bann kamarad. Me mo ti anvi dir zot se kelke mo. Mwa, mo zot depite lane prosenn depi 37 bann ane. Mazorite parmi zot ki pe get mwa la, pa ti ankor ne kan mo ti eli pou lapremier fwa dan sa sirkonskripsion la. Parski mo panse ena enn gran parti parmi zot pena 37 an. Depi 37 an mo eli. E avan sa 37 an la, 2 an, 3 an, mo'nn koumans vinn dan sirkonskripsion la. Mo pa ti ankor depite, mo'nn koumans fer kanpagn. Alor, zot realize konbien tan mo isi. E depi mo'nn vinn, mo'nn poz mo lipie isi, mo'nn res lamem toultan. Mo pa'nn sove kouma bann lezot depite vini pou enn kou, de kou, apre zot fwit, zot twit, pa trouv zot ditou. Mo'nn reste, mo'nn servi 14, mo'nn res pros avek zot, zot bann paran, zot bann mama, zot bann papa, bann kamarad. E mo ankor la. E mo pou la dan prosenn eleksion pou zot, bann kamarad. Pa bizin zot trakase. La, eleksion pe vini, nou trouv bann lougarou pe koumans paret. Kouma dir, kan ena plenn linn, ou trouv krab kale koumans sorti dan trou loulou. Kouma dir, tang koumans sorti dan zot trou, sezon inn sanze. Nou trouv tou kalite lougarou pe vinn fer kanpagn. Ena pe pran larzan, pe partaze partou. Ena pe pran larzan. Bondie kone ki kalite larzan sal zot inn gagne par la. Pe al aste bann dirizan, asosiasion kiltirel, bann asosiasion relizie, tousala. Tousala pe pase la. Larzan pe koumans fane, eleksion pe vini. Kat bann ane pa'nn trouv zot. Kat bann ane, zot madiakaro, zot zwir, zot amize. Dan zot gran pale, dan zot gran kanpman, pie dan lo. Zot vakane, zot pe okip zot kont labank, tou sa letan la. Zot pe protez zot fami, zot pe get zot dibien. Zot pa ti konn ou kat bann ane. Aster la, res enn an pou eleksion, kouma mo dir ou, ou trouv bann fantom, ou trouv bann lougarou koumans vini pou vinn anbet sirkonskripsion nimero 14. Me mwa, mo napa ena okenn problem, bann kamarad, parski mo kone, ankor enn fwa, lepep de nimero 14 pou kone kisannla finn ar li lapli, soley. Kisannla ki finn ar li kan mem mo ti dan gouvernman, mo ti dan lopozision. Kisannla ki finn ar li kan so zanfan, kan limem li gagn ti problem lakour, kan li bizin ti konsey, kan li bizin tel problem, li bizin solision, mo'nn touzour prezan dan sa sirkonskripsion la. E Bondie kone, dan sa dernie 4 an la, bann kamarad, konbien organizasion nou'nn fer isi dan nimero 14. La, zordi nou pe selebre seki nou'nn fer dan Bel Ombre. Akoz sa nou'nn apel zot, nou dir zot mersi. Me apre dime dan Tamarin la, vini zot tou dan Tamarin. Zot kone ki pou ena dan Tamarin. Mwa, ek kamarad Dani, kamarad Zilien, ek boukou kamarad Zino ki fek monte la. Nou pe fer kat match foutbol dan laplenn Tamarin. Enn anba 15 an, enn ant bann madam, bann zenes madam, bann zenn fi. Trwaziem match, Flamant Rose pou manz kont enn lekip Ajax dan Tamarin. E katriem match, veteran de Lil Moris pou manz kont enn seleksion veteran Larivier Nwar, Bambou, Larivier Nwar, Ti Rivier Nwar, Kaz Royal, enn veteran lakot Larivier Nwar. Kat match nou pe zwe, e pou ena apepre 2000, 3000 dimoun dan Tamarin dimans apre dime la, bann kamarad. Fode MP ki pe donn bann kamarad dan nimero 14 azordi bann divertisman sin, bann divertisman sportif, malgre nou enn parti dan lopozision. Konbien organizasion koumsa nou fer, bann kamarad? A Bambou, nou'nn fer enn zafer ki apel World Food Day. Nou'nn fer enn zafer kot tou bann dimoun pov dan Bambou, nou'nn fer enn dezene pou zot lane dernier. Mo kapav ale mem, bann kamarad, pou lindepandans dan Flic en Flac, nou'nn selebre 50 an lindepandans. Fet lesklavaz le 1er fevriye, sel parti politik, apar gouvernman, ki'nn selebre lafet lesklavaz le 1er fevriye. Sa lane la, nou ti fer li Site Laferm. Enn lane, nou ti fer li dan Lemont. Nou'nn distribie materio skoler a tou bann zanfan dan vilaz, malgre le MP nou dan lopozision. Se pou montre zot, bann kamarad, mo latasman ar zot. Parski mo konsider zot tou isi mo fami, mo zanfan, bann kamarad. E zot kone, mo'nn fek dir zot, mwa, mo ena enn fami, mo ena de tifi ki isi prezan. Me selman, mo de tifi kapav dir zot. 10 er, 11 er, mo rant mo lakaz toulezour, mo sorti dan 14. Parski mo bann zanfan inn gran, Bondie inn resi fer sa ariv koumsa. Mo fami depi 37 bann ane, se nimero 14, Laplis Soley, mo la. E akoz de sa, bann kamarad, dan sa eleksion ki pe vini lane prosenn la, mo pou la, pa bizin zot trakase. Se vre, Alana zordi inn prezant li kouma enn prezidan de komision zenn, me Alana, kan so letan vini, Bondie ki pou deside, Alana va kandida enn zour kan mwa, mo pran mo retret. Me pou lemoman, mo la, pa bizin zot trakase, nou pa pe fer piti papa nou. Kan enn zour mo pou ale, ki Alana va pran larelev, si li anvi pran larelev. Me pou lemoman, mo redir zot, kan eleksion koste, le mouvman patriotik pou gete ki li ena pou fer, kouma nou pou rant dan sa eleksion la, si pa nou pou fer enn lalians oubien non, lerla nou a gete, bann kamarad. Me mo redir zot, mo pou donn sa dernie 12 mwa la tou sakrifis ki bizin pou nou kapav, laprosenn fwa, mouvman patriotik rant dan gouvernman, e lerla nou koriz tou bann linzistis ki fer kont zot, bann kamarad. Parski zordi dan sa pei la, malere pe pas boukou, boukou difikilte, bann kamarad. Lozman, dan 14 ki ou konn problem lozman. Site Tamarin, Site Rivière Noire, Site Kaz Royal, Le Morne, Baie du Cap, Bel Ombre, nou ale mem Rivière des Galets, dan kwin la, Riambel. Bann kamarad, sa bann lakaz site la pe exploze, de, trwa fami pe reste. Problem lozman, ankor enn problem grav. Squatters. E mwa, bann kamarad, mwa, dan mo karyer, Bondie kone milie dimoun inn gagn later, mo'nn regilarize. Zot kone sa. La, la, Site Bondie, Site African Town, bann kamarad Sourinam lor simitier, tousala ti bann squatters, dilo pouri. Mo kapav ale mem Site La Ferme, Kaz Royal, Karo Kaliptis. Mwa ki'nn donn dilo, lalimier, mwa ki'nn donn kontra later, milie, milie fami, bann kamarad. Regilariz bann squatters. Mo'nn minis later, mo'nn minis lozman, mo'nn minis CEB, mo'nn minis dilo, mo'nn minis lazistis, mo'nn Speaker Lasanble, tousala, mo'nn servi mo pozision pou ed ti dimoun pou sey regle problem lozman. Me ankor ena problem lozman zordi dan 14. Boukou problem ena, bann kamarad. Boukou milie dimoun ankor pe rod lakaz dan Lil Moris. Gouvernman pa pe ase konstrir lakaz. E li malere ki pou bizin ratrap sa retar la, e nou espere prosin gouvernman pou fer leneseser. Bann kamarad, azordi, Lil Moris, malerezman, dan mari difikilte. Nou ena azordi bann politisien ki'nn vini, ki'nn anbet malere dan sa pei la. Eleksion vini, zot promet lalinn, lesiel, later, lapli dimiel pou tonbe. Enn fwa zot eli, pa trouv zot. Bodyguard ankadre zot. Bel bel loto, kapav ou zot enn minis gouvernman, enn depite gouvernman. Bann kamarad, kan ou dan difikilte, kan ou bizin al get zot, zot lakaz, bodyguard divan zot laport, ou pa resi zwenn zot enn fwa par semenn, zot vinn fer ti letour, vinn anbet lizie dimoun. Azordi, lepep napa kontan politisien, parski politisien inn koz tro manti. Promet, enn fwa eleksion, zot viol zot promes. Kan zot eli, ki ou tande dan pei? Frod, skandal, koripsion, pe kokin, pe defons lakes. Samem ou tande, bann kamarad. Akoz sa donk, nou bizin arete avek sa klas politisien la. Bizin netwaye, bizin moraliz lavi politik. Depite bizin deklar so dibien. Minis bizin deklar so dibien. Mardi dernie la, ena enn kestion poze dan parlman, Misie Jugnauth, Premie Minis, enn depite MMM poz enn kestion. Me kan lalwa deklarasion dibien minis, depite pou vini? E eski sa lalwa la pou rann piblik? Savedir, minis la so dibien, depite la so dibien, bizin piblik, tou dimoun bizin kone ki dibien enn depite, enn minis ena. E se koumsa ki nou kapav anpes lakoripsion, anpes zot kokin. Ou kone ki misie Jugnauth dir? Letan sa depite la poz kestion, li dir, kone, mo pa ankor deside si pa sa lalwa la pou obliz bann depite la rann zot dibien piblik oubien non. Lerla mwa, mo leve, mo dir, misie Premie Minis, me ki fou fer enn lalwa, li deklar so dibien, me selman sa dibien la pa rann piblik. Pli mem pa fer lalwa la, parski bizin piblik kone 5 an dimoun inn minis, komie dibien linn aste pandan sa 5 an la, komie pie dan lo linn aste, komie larzan linn avoy deor, komie lakaz linn aste, komie dibien inn vinn lor nom so zanfan. Bizin rann piblik. Pa kapav vinn anbet dimoun isi dan sa pei la. E mo poz a Jugnauth, Jugnauth pa kapav reponn sa kestion la, bann kamarad. Alor, akoz sa, azordi dan nou pei, lepep inn dekouraze avek sa kantite frod, skandal, koripsion ki ena dan nou pei, bann kamarad. Pei pe vir anba lao. Ou get law and order, ou get sekirite, ou get demokrasi. Lasemenn dernier, zot inn aret enn zournalis. Kifer ou krwar? Akoz zournalis la inn al dan CAB, dan minisipalite Quatre Bornes, linn filme enn minis ki pe resevwar dimoun, bodyguard vini trap li, amenn li dan stasion, ras so portab, efas tou foto ki ena lor so portab, bann kamarad. Ki kalite pei nou pe viv, sa kalite dominer la ena? Zournalis nepli kapav fer travay. Kot demokrasi, bann kamarad? Akoz sa donk, nou bizin azordi lor demokrasi, lor koripsion, lor egalite de sans, lor lazistis sosial, nou bizin, bann kamarad, met enn gouvernman pou fer travay ki bizin fer. La, zot trouve, bann kamarad, mo pe koz lazistis sosial, mo pe koz legalite. Zot trouve, Nasion Zini inn fer enn rapor, inn dir ki dan nou pei ena diskriminasion kont enn sertenn seksion de lapopilasion. Diskriminasion. Ki savedir sa? Savedir tou dimoun napa egal dan nou pei. E ziska ler, Premie Minis pa ankor dir nanye lor sa komanter Nasion Zini la. Li pa ankor dir li napa vre sa. Parski dan nou pei, malerezman, ena sitwayin deziem grad. Ena sitwayin azordi ki napa pe gagn seki zot bizin gagne. Ena enn diskriminasion, ena enn dominer ki pe fer kont enn sertenn seksion de lapopilasion e bizin arete sa, bann kamarad. Akoz sa donk, nou pe dir zot, nou dan Mouvman Patriotik, anou pran enn ti pasians, enn bann ane pou pas tre, tre vit. Mo kont lor zot, bann kamarad, pou zot res deryer Mouvman Patriotik, pou zot res avek mwa ansam. Sa nimero 14 la, li bizin res enn bastion Mouvman Patriotik. Zot dakor? Zot pa dakor, bann kamarad? Hein? Zot kone kisannla ki akote de zot. E kan prosenn eleksion vini, nou fer seki bizin fer. Me ki nou pou fer, bann kamarad? Boukou kamarad dir mwa, me Alan, ar kisannla nou pou ale? Les mo reponn sa kestion la, e lerla mo termine. Get sa, nou pa bizin prese. Azordi, nou bizin kontign konstrir nou parti. Gagn maximum, pli boukou dimoun vinn avek nou. Kan eleksion vini, nou a deside ki nou pou fer. Nou pou gete si pa nou kapav ralie bann lezot parti, parski zordi bizin dan sa pei la enn nouvo lafors, enn trwaziem fors. Nou bizin sey, bann kamarad, e nou pe kontign fer li, rasanble bann zenn, bann renouvo, bann nouvo parti. Kouma dir, nou pa otomatikman bizin swazir enn dan sa bann vie parti ki ena la. Nou kapav fer sa, me selman fode lepep donn nou sa kouraz la, sa lafors la. Si nou kapav reini tou bann lafors progresis, nou kapav fer enn trwaziem fors. E zordi, 40% dimoun pa kone ki pou al vote prosenn eleksion. e 40 poursan kapav gagn eleksion. 40 poursan dimoun pena parti politik dan sa pei la. Alor, koumsa, donk, bann kamarad, kan lemoman vini, nou pou swazir. E mem si ena pa swazir enn lot parti, nou bizin kapav exize ki nou program kont dominer pou enn vre pei arkansiel, kont kraz lademokrasi, netway pei, e nou bizin trouv enn solision a sa problem ladrog la. Zot kone, mo nek dir enn zafer lor ladrog. La, mo'nn poz enn kestion Premie Minis Jugnauth la. Mo'nn dir li, sintetik pe touy malere dan sa pei la. Zenn, e mo'nn dir li, dapre sif, ekout sa, bann kamarad, lane dernier, 1000 zenes, 1000 miner, enn milie de bann zanfan ki ankor lekol, ki pa ankor gagn 18 an, inn gagn tretman dan lopital akoz problem sintetik dan enn bann ane. Donk, zot bizin konpran ki savedir sintetik pe fer dega zordi. E mwa, mo'nn amenn enn mosion, enn kestion dan parlman pe vini pou mwa. E mo'nn deza dir sa dan konferans de pres. Bizin pa pourswiv bann miner ki'nn gagn enn ti sigaret, ki'nn gagn enn ti ladrog ar zot, parski enn miner, tre souvan, li tom dan piez e li pa kone, li pa vremem konsian ki li pe fer. Bizin napa amenn sa kalite kes la lakour. E mo pou gete ki Jugnauth pou dir dan so kestion, dan so repons, lasemenn prosenn, bann kamarad. Alor, nou bizin kapav regle sa problem sintetik la. Parski enn kamarad ki tom dan ladrog, se enn kamarad ki dan soufrans, se enn kamarad ki dan problem. Bizin kapav tretman, reabilitasion, bizin kapav tir zot dan sa ladiksion la, e non pa ferm zot, avoy zot dan prizon, fer zot al depans kas ek kosion, met lafami la plis dan lamizer. E lerla si ou enn zenn ou gagn kes, toultan lor ou sertifika moralite ena enn tas, zame ou pa pou gagn travay kouma pion, kouma labourer dan gouvernman. Me li pa kapav kontign koumsa, bann kamarad. Akoz sa donk, ena problem dan sa pei la zordi. E nou bizin swete ki apre prosenn eleksion, enn gouvernman vini pou kapav regle tou problem ki ena dan nou pei azordi, bann kamarad. Alor, akoz sa, nou kont lor zot. Eleksion pou vini, kont lor mwa pou mo pran desizion ki bizin pran, kont lor parti MP, nou komite, biro nasional, nou pou gete ki nou pou fer kan eleksion vini. Pou lemoman, nou travay ansam, nou konsolid nou parti, nou konsolid nou dan nimero 14 e dan boukou lezot sirkonskripsion ankor. E kan eleksion vini, zot parti dan gouvernman. Mersi, bann kamarad.